Kono ua o i pseli a pita. Ua pita wahe o loaki. Tu ko au Simeone pita. Ko ta mai o e iki mo apostolo a sisu kalaisi. Ko e kutohi ki a teki mo tolu. Ko tai maali e hatui. Oku maongo onga tatau moha a mo tolu. E whai maani oni a hotau o tua. Mo whakamo ui ko sisu kalaisi. Ofa ke whakalahi e o tua, ke a teki mō tolu, ai ke lesi, mo e whia mālie, i he ilo kano kano ki e o tua, mō sisu kalaisi, ko tau e iki. He kua whoaki mai, he ene mafi whaka o tua, ai ngahi mea o kukau ki he mo ui, mo e lotu mā oni, i he tau i loi, a ene a whio. Ai ana ane ui a ki tau tolu. A ki hono langi. Mo hono ulu ngā lelei. Ai a kua whoaki. Ai ki a teki tau tolu. Ai ngāhi tala ofa fungani. Mo mahu inga. Koe uhi ke tau hoko. I ngāhi tala ofa ko ia. Koe kakai. O inasi i he anga oe o tua. Kua tau hao me he auha. Oku i māmani. O te whito i he holi kovi. Pea koe uhi, koe mea ko ia, ke whai e ki mō tolu whoki o mō tuku ingata, ke lava i ho mō mau, i ho mō mau tuina, ai ulunganga lelei. Pea i ho mō mau ai ulunganga lelei, ke lava a mawhai ke ilo. Pea i ho mō mau ai mawhai ke ilo, ke lava ai anga, whakamau. Pea i ho mō mau ai anga whakamau. Ke lava ai kātaki. Pea i ho mō mau ai kātaki. Ke lava ai nofo ki o tua. Pea i ho mō mau ai nofo ki o tua. Ke lava ai whiofa aki whakalotu. Pea i ho mō mau ai whiofa aki whakalotu. Ke lava ai ofa. He ka pau o ia teki mō tolu a ngahi meani, o tupu le kina, e i kai ai te mō whakapiko pe tae fua, i he lawai o ilo kano, ki o tau e iki ko sisu kalaisi. Io, ko ia kai ia te ia a ngahi meani, o kune kui, o i kai tene ilo mea mamao, ko loto ngalo, ki hono whakamaa, me he ngahi a ngahala mua. Ko ia ai ka inga, ke asili ho mō whenga, ke ai, ke pau ho mō ui, mō whiri. He ko ia a kune whai ai ngahi mea ko ia. E i kai au pito tene humu, iha taimi. Io, i he whai pehe, e whai, pe atu ke mō mātu aki, hao uli, ho mō hou, ki he pule angata e ngata, o tau e ki, mō whakamō ui ko sisu kalaisi. Ko ia, ko pau te whakamanatu ai pe, a ngai mea ko ia, kia teki mō tolu. Ne ongo oku mō lau ilo ki ai, pia ko mō tuu, i he toka te line oku ia teki mō tolu. Ka ko pehe, ko e kunga au e totonu, lolotonga e kui he mea, whaka hekani, ke langa i ki mō tolu, he whamanatu ki mō tolu. He kua ilo, ko e holoki hoku whaka hekeni, e tuai e kemo o ka whai, o hange foki, ko e hinoi i au e hotau e ki, ko sisu kalaisi. Kai uma a, te whenga ke ai ha mō mea whakatupu, ha mō mea whakatupu manatu mawai pē, ke ngahi mea ko ia, hili, eku eki soto. He talai hai ko e mau whai ke ngahi whananga, ne whau ke whakahinga ai kakai, ai mau ongo atu, ai mafi, a tau eki ko sisu kalaisi,
mo ene toi hoko mai, ka koe kau sio tonu ki mautolu, ki hono langi langi. He nane mau, mei he o tua koe tamai, ai whakaapa apa, mo e whakalangi langi e, he o mai kia te ia, ai le o ko ia, na e pehe whau, e sikaina, nau ia, o pehe. Ko hoku alo pe le ena, aia kua toka ki ai, e ku hoi fua. Pea koe leo ko ia, na mau whanongo ki ai, i hono omi ia me langi, i he mau ia te ia, i he mo unga tapu. Kai umaa, o tau mau ai wholafola pala ofisai, aia koe mea o ku pāwange. Pe aku malo, ho mou whakatokanga ki ai. He au hange ko ha māma o ku ulo, i ha potu maonga noa, kai oua ke mawhoa ai a tā. Pe hopo ai whetu a ho i ho mou loto, ka mou ilo mua, i longa ha pala ofisai e toi tapu, na i kai tupu ia me he whakauhinga a tangata. He ko te eki i ke o me ia ha pala ofisai, i he tutu uni ai tangata. Kana lea me he otua, he kau tangata, i he tākina ki nau tolu, he lau māli e maonioni.